Korbuk amchaio college khulokna bagwi malaikha Korbuk hakorni Tiprasa 19 dopha tei bebak hodani okrarok. Thang malaikha Korbuk SDM borom gwnang Sayamjoy Jamatia bai tei swimung bwlai yapharkha. O swimung bwlaio swikha, jesa khe phano dati dati college khulok rwna bagwi. Naitongdi chini North East Khorangni mangpilio. Osongkho dhonnobad tini media sore chwng loge mamani bagwi. Tini chwng chini 43 Korbuk Mohokuma, Korbuk Subdivision. O jagago chini college naijakmung tongo. O college jaga naijakmani halai chini 2019 o naijakha. 2019 April 9 tarigo naijago. O April 9 tarigo naijagoi ta 2025 wngkha. Takphano chini college bo jaga kalai tongkha chwng samaya. Bini bagwi chwng tini mananiyo chini je SDM sahab da chwng memorandum rwphaiha chini somajni torof theke. Tini somajni ro Chakma tongo, Mog tongo, Tripuri tongo, ebong Jamatia, Debbarma joto tongo. Bibhinno somajno twiwi chwng memorandum rwphaiha. Tamoni bagwi hinhalai chini mo durgom elaka, Korbuk subdivision durgom elaka. O durgom elaka dayo chini sobche durgom, chini Kaptoli, Bokachotol, erpore Magrum, erpore Garitana Khola, o jaga chini durgom elaka. O jagani borok tini madhyamik pass, 12 pass, 12 pass halai tini Omorpuro maya tini admission ongni bagwi, Bilonia maya admission ongni bagwi Agartala ma thango kwrwisa borok. O kwrwisa borok Agartala thangbo baikhe porinai. Jodi ba chini Korbuk subdivision o jodi so college jodi khulaijak jodi halai, bo o jaga phaioi jekhe phano bo pori manani chwng asa khaio. Bini bagwi chwng tini chini SDM saheb bai, chini mohokuma SDM saheb bai chwng tini malaiha, malai chwng kok salaiha. Chini sommanito SDM chwngno jothesto chwngno asa rwha, takhalai 2025 ni bisingno bo o jagago temporary college phano khulai rwnai hinwi bo gosiha. Tini chwng saha je temporary college khulumani loge loge tini je jekhane je jaga naijaha o Chandidas Parago, o jaga school bo ekta utseb khlai riha college ni bagwi. O jaga jekhe phano cylinder kaijaknai tei hinwi chwng salaiha. SDM saheb chwng jothesto chwng asa rwha. Bini bagwi chwng SDM saheb dhonnobad ma rwo, ebong je chini je somajpoti jara naki je phainai rokno bo chwng dhonnobad ma rwo, ebong je chini sara Korbuk subdivision ni jonogon tongnai rokno bo chwng dhonnobad ma rwo. Tumi hale chwng bongni bagwi se chwng tini jan rwgo, pran rwgo, o somaj ebong je tamo hin jonogon rok chwngno chubanai. Abo agami daibo chini je khorangno khanagwi chini jonogon rok kha khachang naitoi ebong chwngno sohojogita rwnaitoi hinwi ang bono asa akhangkha rwgwi ang bono janogo. Jotono dhonnobad ebong khulumkha, hambai.